Oh my god. É, morri. Tô chegando, já morri. Isso não era, só não era tampouco. Forward smash. Era óbvio. Force mais cobria, mano. É que ele para. Force mais cobria. Pero que pensaba que se quiera matar. Ah, loco, son un update garantizado si hacía eso. Yo pensé que iba a hacer Force Smash como cubría Hall al Dash y Hall adentro. Pero pensé mucho. Está bien. Pensaste mucho. Voy a ver yo. Ahí, entonces, gracias.